So chi wedi gweld boi'n cyfyd yn cachu o blanau, be? So waste management yn y brif ddinas yn job hawdd. Ni fel y Ghostbusters. Just cachu. Bach o mixed bag yr adran mas, Samuel. Och, chi'n o fwy. Bora prysur o gysgu yn y fan. Y wedyn. Just ateb y ffôn. A rai ni'n ffal y material, a mae rai ni ddim. No, fi'n fine. Absolutely fine. Hollol fine. Yeah, just great. Ti'n beth, Samuel? Fine am y beth. Hollol fine, boy. Tickety boo. Tickety fucking boo. So Gymru si yna, neu ffysio o fod. Na ddo fi. Hollol cool, boy. Fuck it out. Fuck. Shit. Sain un o'r ffannis ma sy'n ofni commitment. Mon few days ni bod yn trial. A Phyllis i ddod tan i mercher achos o stress. BRY. So basically, ni wedi creu babi mewn llai na 2 days. Wna bod efo record. Dylen ni wybod bod da fi top-notch sperm. A'r peth yn obvious. Ar adeg fel na, mae menyw angen reassurance. O'n i'n meddwl bod o leia few months dyn ni shelfo, guaranteed. O na. Dymo fi am fod mor potent. A dymo'r ein goc basta fi. Yeah, so moment yn bysa ni fel cwpl, really. Ond pa gweud wrth mam, bydd hi mor excited geith i annu'r ysyn. Lan y caffra, fedwen tension yn neud y tent, yma. A stage yn barod yn nos, next thing. Sheepdog yn mynd round, reit? Ble mae'r dafod arall, de? O, boes bach, o'n i ddim gwybod le o corff tîm benni a'r corff y dafod yn dechrau. O, boes. Bant right sgwas. Yn gweithio ti. Darllen amdano fe? Darllen amdano fe, boes. Fi di fframwr ffocin Cambria News. A TV Sein. Mon yn Gerdigon, geid i'n adl. Yna ti rôl? Na, sy'n mynd i gael na set. Sy'n mynd o Nando's i gael da. Dim wagamama, taldwli. Wagamama, chicken katsu, curry, Buddha beer, joio. Gyda'r cais ti efo job ma ne? Ei, job's yours achan. Ti'n meil i rap, wedi trial as amser. A sef se hwnna'n command achan. Mae'n hela Stalin edrych yn chilled out yn yw e. Bod fi gadw a tech-shot. So please, car am y job de. Na. A dyna mae ser arian ti nawr achan. Wedi gan bod yr babi ar y ffordd o chwbl achan. Ei, sio ti'n gwybod na de? A Samuel wrth ai. A ti gofyd i Samuel, ces. Whew. Fucking case, wir. Samuel a'n geg i gyd. Report i ni. A fucking algad na fod. Sa'i di roi genuine number mewn fyna ers blynydde. Ti'n gweld hwnna fyna? Receptacles cleared? Fi jyst yn rhoi lawr faint o ferched perth fi wedi gweld rownd ganol dre, so... 2.5 eddi? Yeah. A ti'n gweld hwnna? Wheelie bins removed? Sawl cachad fi wedi cael cyn ganol dydd? So... 4. A ti'n gweld rhan diwetha na? Sawl wank fi wedi cael yn y fan yn yr wythnos? Mae'r number wedi mynd off y cliff ers I ti join yn amlwg. So, just na rhywbeth lan. Another day, another blockage, boys. Oh, yeah. Os ta'r wedge yw hwn to, honest to God I ti. Samuel, beth ti'n neud? Paid at i fel! BRY? Hi, the man himself. Ti ar loudspeaker nawr. So, pa'i gweud bod fi'n joio Bicentina, BRY, ti ar speaker fyd. Fi wedi bod yn edrych am prams, da mam. Shwmai, Glenys? Iawn? Well, bod ti wedi siarad y boss na am y promotion na? It's a no-go. Na, cutbacks, austerity. Aros ar yr un lefel. Fi ddi am nawr, siwr. Wel, nawr bod ni'n dechrau teulu, bydd eisiau symud ti. Eisiau well job arno ti. Mwy o gyfrifoldeb, mwy o gyflog. Be ti'n meddwl job well? Fi'n second to none. O ran west? Alli di ddim dreifo rownd yn y fan na a meddwl bod ti'n dipyn o foi am byth. Dim Mr T, wyt ti? Well, technically, fi yw'r highest ranking officer yn y fan ma, so... Hannibal fydden ni. Mae'n ei fi'n ffeis. Ffeis man? Caben na. Ie, so sy'n eisiau gwneud penderfyniad rhy gynnar os e? Oedd Barry John yn 28 yn retairo. A gofen awr? Ha? Ie, sens. Ie, ti'n torri lan nawr, right? Ie, oce, goodbye. Oh, yes. What a day. Sa'n i bod mor stressed a hyn ers i fi gorfod gweud i'r boi na bod fi'n reit o carre off. Hello, I'm sorry to tarfi, but I've ploughed into your vehicle. Yes, ploughed into it. It's not good. I'm sorry. I know it's the last thing you need,
What with everything? Car! Boom! Total. If you hear or read that I've been to the pub, un shandy. Wir nawr, sŵn yn deall dim. Here are my details. I'll take full responsibility. Rhywbeth yn bod ar eich ffrind? Na i byth fadde i ti am weithio fi bod yn fyddar. Sa di bod mor embarrass am fy myw. Beth am... So ni siarad am hwnna, reit? Oh, na, god, dim nawr. Ga fi nid y siarad yn Samuel. Cari dy gig. Yes, officer. We're on our way to a fancy dress party. I'm a Mario! I'm gonna win! Mamma mia! Let's go! Pai ti ffocin dechrau. Ond ti eisiau promotion de? O, cogolwg hwn de. Pa dod o'r cwestiwn? Ti, James Dean Bradfield yw ynddo fe, if you tolerate this, mae'n ffachu. Mas a ti, ffein ar ffacer. Stop a dod o'r cwestiwn. Ni ffili goddau llais etal. Canu fel sef yn streino i bwsio rhyw cachad swmpus mas. Ond ti eisiau promotion de? Corfan ma, fi gallu mynd le bynnag fi moyn. Sa'n ma'n rhoi lan i gweithio yn rhyw office da rhyw boes sa'n nabod, ni ddim eisiau nabod. Sim digon o toilets yn y building. Pob tro fi mynd, mae rhyw ffucker arall yn dod mewn i gachu drws nesa. Spoiler unig 2 funud o heddwch geidi. Honestly, fi lle identify pwy sy'n y cubicle drws nesa. Just wrth y sŵn. Mr Walters, yn iawn? Pawb yn iawn gytre? Siw mor aig. Heb sôn am y training days, ti'n gofio hwnna? 3 days o'r cachu na, hala fi lan o wal, tel. Brilliant. Eith hwn lan ar y mantelpiece wrth ymyl Master's Degree o Wedge. Dal sôn. Should fuck is the distinction? What the fuck? Mr BRY, come in BRY. Mr Bydd o BRY, hwn Mr moyn nawr BRY. to. Yeah, go ahead. Rydych chi'n meddwl bod ti ddim am wneud y cais yna? Da iawn ti. Interview ni merch yn nesa, cwarter i 3, right? Da iawn. Yeah. Keep it Good. work. Un a chi. Good. Sa'n deall y beth? Yw yn rhywbeth yn neud y ti? Nath i fforso fi. Nath i weid beth sy'n ni byth lle yn y PlayStation to. Ma' hwnna'n outrageous! Mi eisiau ti tyfu par? Wel, gwed ni mewn eitha theism. Na, she's got another thing coming. Sneb i gallu ffwrch o lan yn tiwfi fel fi, gei di weld. Wedai rhywbeth mildly racist? O, siamai, bwrdd da, ti'n iawn? Allan nhw byth roi'r job i fi. Cos fe ddim yn gweithio dyddiau yma, anyway, mae hanner o'r boes yn yr office yn meddwl bod nhw'n Tommy Robinson. Neu rhywbeth wneith wneud nhw ddim eisiau fi, heb feddwl bod fi real head case. Crumbs ma! Mae well alwys o'r hwn ar fans dy fi. Os na feddyliau am rhywbeth, na i just dechrau llefen am ddim reswm. Bydd o amser off dy babi, mae'n. Amser off! Fydd yn haws bod yn gwaith. Reit, dere, enforcement duty. Ffein o bobl yn cael nice time in the park. Really pisio'r chips nhw. Great laugh. Oi, you, Mum Gee, did you leave this can of Stella in the park? £60 on the spot fine. Jiw, ti'n meddwl well y barod. Samuel, dim an!